Doko ni iru no? Mama, mama, hitome aitai no boku. Minna shingo hachi wa otoko no ko. Haha wo tazunete tabi wo yuku. Ame ni utarete nakitai toki wa mama, mama. Doko ni iru no? Mama, mama. Hitome aitai no boku. Lorsque la lune se lève au-dessus du champ, les petits insectes commencent ici et là leur merveilleux concert, comme pour offrir une sérénade à Madame la Lune. Tu es un criquet, mon fils. Tu es né avec une belle voix. Il est temps d'apprendre à t'en servir et à chanter. Tu as très bien chanté pour une première fois. Oh, tu es un vrai criquet maintenant. Oh, j'en vis ce garçon. Il a sa maman. Demande ce que tu fais, maman. Maman. Oh! Et toi, là, qui es-tu? Un voyageur, mon garçon. Un voyageur errant. Aussi, je cherche ma maman. Je sais ça. Ah oui? Mon nom est Zach. Je suis un carillonneur. Oh, pas étonnant, tu joues de la musique. Tu ne connais rien de la vraie musique, toi. Tu vois, je suis solitaire. Mais je ne m'ennuie jamais, car j'ai la musique avec moi. Tu bluffes un peu. J'aimerais en faire autant. Et attends, c'est à moi. Mais donne-le-moi, mais donne-le-moi. Oh, un lézard et un gecko qui se chicanent. Ah. Attention, prends garde, Zach. Ils viennent par ici. Attention. Mets-toi à l'abri, mets-toi à l'abri. Oh, il n'entend rien. Alors, tu veux encore te battre?
Bien fait pour toi. Oh, j'ai toujours voulu avoir une bille, elle est à moi. Oh, ils m'ont fait peur un moment. Bah, ce ne sont que des gamins, tu sais, des gamins stupides. Que dis-tu? Hé, hey, il t'a entendu. Regarde, il revient. Cours, Zach, cours avant qu'il soit trop tard. Et toi, là, tu n'as pas peur de moi? Tiens. Oh. Oh, c'est ma guitare. Non. Non, ne fais pas ça. Alors, tu veux te battre? Rends-moi ma guitare. Non, non, laisse ma guitare, tranquille. Tu cherches le pleurnichi, bats-toi avec moi, je vais te mettre en pièce. Mais arrêtez, laisse-le partir. Toi, reste en dehors de ça. Eh, hey, mais c'est un carillonneur appétissant. Mais je ne vais pas le manger tout de suite. Je peux me servir de son aile pour écrire où j'ai caché mon trésor au cas où j'oublierai l'endroit. Voilà qui est fait. Il n'ira pas loin puisqu'il ne peut pas voler. Il ne peut pas voler? Et tu ne le savais pas? Les carillonneurs ont des ailes, mais ils ne peuvent pas voler. Ce sont des proies faciles. Bon, je vais aller cacher mon trésor. Ça va, Zach? Tu vas bien maintenant? Lui, il me paiera ça. Tu as entendu de quel trésor parle-t-il? Pff, de cette stupide bille de verre qu'un enfant humain a dû perdre et qu'il prend pour un trésor. Bon, je dois partir maintenant. Va de ton côté, Uchi. Moi, j'aime être tranquille. Mais tu es sûr que ça va? Tu vas pas t'attirer d'autres mésaventures? Tu es seule, petite abeille? Écoute notre belle musique et tu ne seras plus seule. Bon, encore une fois, les enfants. Une, deux. Désolé de vous décevoir, les filles, mais je n'ai plus d'inspiration. Oh, il est merveilleux.
Écoutez-le, il a perdu son inspiration. Eh, vieux, tu ne sais rien de moi. Comment? Oh, la musique est faite pour vous rendre amis, alors ne vous battez pas. Oh. Des amis, je suis un solitaire. Oh, c'est un solitaire. Je l'adore, je l'adore. Oh, quel effronté. C'est ma maman. Oh! Je peux voler, moi aussi. Oh, zut! Si j'y arrive, je pourrais voyager plus vite et même retrouver ma maman. Oh. Mais je ne pourrai jamais voler. Je perds mon temps. Tu as dit que tu cherchais ta maman. Mais alors tu es un garçon aussi malheureux que moi? Laisse-moi tranquille, Chi. Va-t'en, j'aime être seul. Regarde. Non, je ne te laisserai pas seul ni tranquille. Oula! Jacques, ne te bats pas encore! Un brave garçon, tu ne t'es pas sauvé. La carte! Elle a disparu. Où est l'aile sur laquelle j'avais dessiné la carte, hein? Qu'en as-tu fait? Comment le saurais-je? Oh, toi alors, tu l'as caché volontairement, tu l'auras voulu. Au secours! Et attendez tous les deux, je vais m'occuper de vous. Oh, il est beaucoup trop lourd, je ne peux pas voler. Sauve-toi, Uchivan, ne t'occupe pas de moi. Non, je ne t'abandonne pas. Vous ne m'échapperez pas. Revenez, sales insectes. Il est parti. Zach, il avait écrit une carte sur ton aile. Qu'en as-tu fait? Je ne vois pas à quoi cette carte aurait bien pu me servir. Peu m'importe son stupide trésor. Ne me dis pas que tu t'es arraché l'aile pour ne pas donner la carte à ce vilain gecko. Tais-toi. Hé hey, bah, où vas-tu? Reste tranquille et suis-moi. Je ne sais pas ce qu'il a dans la tête, celui-là. Voilà pour toi. Oh. Mais pourquoi, tu fais ça? Allez, mets-toi au travail maintenant. C'est une tombe. Quoi, une tombe? C'est exact. Creuse. C'est bon. Oh.
Tu vois, les ailes des carillonneurs se détachent en grandissant pour nous faire perdre tout espoir de pouvoir voler. Notre destin est triste, pas vrai? Oh, je ne savais pas. La plupart de nos chansons sont tristes parce que nous sommes des insectes nostalgiques. Je regrette ce que je t'ai dit, Isaac. Je ne le pensais pas, pardonne-moi. Hey, je vous ai retrouvés, sales insectes. Attendez ici que je déterre mon trésor. Je reviendrai bientôt te manger, Isaac. Et maintenant que tu n'as plus tes ailes, tu ne peux aller loin. D'ailleurs, ta musique me signale où te trouver. Tu ne m'échapperas jamais, Zach, jamais. Allons, Zach, partons d'ici. Tu l'as entendu, Uchi, je ne peux aller très loin, c'est inutile. Ne dis pas ça, Zach. Allons. Oh. Je ne peux pas te soulever, tu es trop lourd. Merci, Uchi. Tu es vraiment le seul ami que j'ai jamais eu. Ah, te voilà. On t'a cherché partout. Nous aimerions savoir lequel d'entre nous joue le mieux à présent. Nous nous sommes beaucoup entraînés. Est-ce que tu acceptes? Non, je refuse. Et pourquoi? Pas ce soir. Un gecko affamé rôde aux alentours. Nous ferions mieux de pas faire de musique. Ah, quel lâche! Tu sais que tu n'as aucune chance contre nous, alors tu inventes une histoire. Voilà, c'est tout. Ce n'est pas vrai. Il n'invente pas, ce n'est pas un mensonge. Est-ce que quelqu'un d'entre vous a vu un gecko ce soir? Alors, qu'en dis-tu, Zek? Acceptes-tu le défi ou reconnais-tu ta défaite, hein? Nous allons jouer notre musique à ce vaniteux jeune homme. L'auditoire décidera qui a le plus de talent. Non, attendez! Arrêtez, j'entends venir le gecko. Taisez-vous, ne faites aucun bruit. Oh, vous voulez nous duper? Vous devriez avoir honte de vous. Mais non, croyez-moi, vous êtes en danger. Partons, ne perdons plus notre temps avec ces stupides criquets. Et ils sont idiots, leur musique me signale où ils sont. Oh, pauvre Criquet, ils auraient dû nous écouter. Ils courent dans une impasse. Je peux faire une lance si je taille bien le bout. Le tailler, mais avec quoi? Regarde mes ailes. Je peux m'en servir comme d'une lime. Oh, tu as raison. Maintenant, je les frotte l'une contre l'autre. C'est ainsi que nous faisons notre musique. Et tu vas tailler le fer avec ça? Exact. Avec. Je sais, Uchi. Continue. Oh, je ne peux pas. La musique, c'est ta vie. Tais-toi et taille ça, Uchi. Nous n'avons pas de temps à perdre. Et voilà.
C'est assez pointu, Uche. Oui. Ils ont l'air délicieux. Ne touche pas au criquet, vilain monstre. Plus jamais faire de musique. Ça ne fait rien. L'hiver arrive bientôt. De toute façon, ma vie tire à sa fin. Ah, vous voilà. Oh. Oui, je crois que nous avons encore un compte à régler. Et il y a une belle lune ce soir. Nous pouvons donner un magnifique concert. Hein? Qu'en dis-tu, Zach? Eh bien... Taisez-vous. Savez-vous ce qu'il a fait pour vous sauver du Gecko? Il m'a laissé abîmer ses ailes. Je t'en prie, Uchi, n'en dis pas plus, il ne comprendrait pas. Voilà, Uchi. Nous devons nous dire adieu maintenant. Je ne peux pas voler, je ne peux plus faire de musique, mais j'ai sauvé la vie de ces criquets. Continue ton voyage. Allons, envole-toi à la recherche de ta maman. Tu es libre maintenant. Va, Uchi.